Oh, no, no. Di'ak, loron di'ak maluk haree-na'in kanál Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós rai-liur. Oras ne'e aprezenta ba ita-boot sira husi Palásiu Prezidensiál iha momentu istóriku ida katak importante tebes. Hanesan ita hotu hatene katak durante ne'e líder boot na'in-rua, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ho Primeiru-Ministru oitavu Governu Konstitusionál Taur Matan Ruak rasik durante ne'e sees malu iha tempu naruk nia laran tanba diferensa polítika no mós iha problema governasaun ninian. I durante tinan barak la hasoru malu, i oras ne'e daudaun minutu hirak liubá, líder na'in-rua hasoru malu ona iha Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran, kumprimenta malu, hakuak malu, i hatudu oin midar, hamnasa ba malu. Ida-ne'e mak atualidade ne'ebé Timor Post aprezenta ba ita-boot sira husi Palásiu Prezidensiál Aitarak Laran. Atu informa ba ita-boot sira katak informasaun ne'e rasik Timor Post la konsege foti direta, maibé konsege hetan husi ajénsia fotografia internasionál balun ne'ebé mak konsege kapta imajen husi enkontru lideransa na'in-rua ne'e. Keta haluha sintoniza nafatin Timor Post ba atualidade tuirmai.